noóile practical, yían ham óiye iduwa. Zubane hoi, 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 táile ham no. Buijjó né? Filistinor mamala yían ebbe buddí óiye lóti fúni, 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 fúni aiyér de. Aññí Awam ókkolor fúañti así, añára bekkún Awam ókkolor fúañti así, Filistinor fúañti así, Filistinore Israele bicí zulum gorér, haçer, marer, fua, bura, gura, nosar marer de, eén zulum gorér, eén gorér, oón gorér hoi, duniyar muúntu handi deháibo. Ar dhátu zaiyóre, ódode Israelore ze bohóma gorí mar. Ítarar bohóma gorí. Toi endilla óile ham yían ói zaibó né? 57 doula, Islami doula hoi banai diyé de híinte, hoilé hotá beci ói zaibo. Héçe uggúa no morottu, ar kintu beggún maiyafuain. Amerikaye 57 doular, ze diba Islami doula hoiyóre de asé banai diyé. Íba mone goró gumamar dabba, ammáipu. Ammáipu. Gumamar dabba, gumamar dabbar bútore félaile rasta gáñçe sodda bondó no. Toi yíayo Amerikaye de asé, íba gumamar dabba banai diyé de, take rasta gáñçe sodda bondó no fán, Amerikattu de asé, Amerikalla buli rukabot no fán. Buijjó né? 57 Islami doula, iínore ítarar mon maniyóre honodin boitók boiyóre hono kessú ham goijjé de aijja foijjonto nái, no dekí. Héçe hámaká zedún boitók goré héçe, ódode Amerikattu, UN-ottu manúic táa foribó. Buijjó né? Ítarar mon mani hono ham gorí no fare. Ítarar ham, ítarar baáre. Tar mani gumamar dabba banai diba. Take rasta gáñçe sodda bondó no fán, tarár mon mani hono ham gorí no fare. Buijjó né? Héçe uggúa morotfua asé de boilde bekkúne sino dibe. Íbare honikka sán no de, dam no de. Buijjó né? Te iín hodún ki hoó foredde, Rohingya zubanot hotá hoó bole, unduror biyasana. Unduror biyasana ari. Buijjó né? Ande to bilaiye miyau goribo, bekkún daibo. Ar dhátu hoite gele arekkán mesal asé Rohingyar. Bainnar bole thunnur thannur hoóñjjar ekbari. Buijjó né? Iín óilde bainnar thunnur thannur. Ói to hoóñjja aiyér ekbari dile bekkún hótom. Buijjó né? Iín, ó Allah, ki hoitam, iín bekkún Yahudi Nasara ókkolor bohóma gorí óiye. Buijjó né? Iín de asé, ódode uggúa beça asé dua, zenile uggúa, morotfua uggúa asé de. Íbare honikka dam no de. Lekin dam no dileyo, íba morotfua. Buijjó né? Fura duniyare de asé íte thokkor di fare de, héddur power Allaye tare diyé. Buijjó né? Etolla hoóidde bái, iín de asé, be fúni lodde gom no lage de hoóidde. Iín de na hoi hoi zaile ham óibo né? Ar dhátu zaiyóre de asé, ítarar bohóma goré sur ókkol bekkún. Bekkún munafek ókkol endilla ói zargói hotá, buijjó né? Bordac no óiye de, wallahi lazim. Age zaiyóre Arkanoré endilla banai fela saádde Amerikaye. Arkanoré yían to India lóti miliyóre yían ekkán Yahudi Nasarar dec banai dibo, Buddhist ókkolor dec banai dibo. Bangladecóttu hoddúr lofá laibo. Buijjó né? Bangladecór de asé, ki hoiyum, engori sibi loi zaiyóre kunat maze sibi loi zai, edda hotá loi zai eribo. Hono ham gorí no faribo ítara. Buijjó né? Feni foijjonto Arkanor címa, focímor címa zeddúr asé, eddúr foijjonto loi, Indiattu hoddúr loi, Indiattu mili Amerika loi, yíanoré de asé Yahudi Nasarar dec banai dibo, halot endilla óiye. Yían ekkán dusra Filistin óibo de. Buijjó né? Ziyánor zoriya Amerikaye de asé Sinare norom gorí faribo. Buijjó né? Amerikaye Asia, Dokkin Asia maze ekkán adda loi faribo. Yíanor maze Indiyar full level sáñt táibo. Héçe Musolman ókkol ar lori sori no faribo. Buijjó né? Yáto kini kini lori faro, lori no faribo. Baza dibo de hár Sinare norom goríbolla. Sinar kissú ekkán kecó hélai no faribo. Lekin duk faibo de hono, moribo de hono, ódode Musolman ókkol. Buijjó né? Iín hoilé de asé, ó Allah, íte hoi ar ói zagói né? E gor óiye baci zagói. Buijjó né? Iín óilde unduror biyasana, buijjó né? Iín unduror biyasana. Hono ham no óibo iín. Iín hono ham no óibo. Gal maille ham no óibo to. Ham goille ham óibo. Buijjó né? Háire, Allah háir goribo, incállah. Rohingyalla Allah asé. Allah iznillah faisala gore. Iznillah Rohingya óibo de, incállah. Tar baade Rohingya to Rohingyar ham gorí zaibo, iínor borosa gorí. Hé, honodin Rohingya hók no óibo. Ó Rohingya ókkol, iínor ei munafek giya ókkolor, iínor borosa gorí, ar iínor lez dóri honodin Rohingya hók no óibo. Endilla bábe de mamala ba. Tui añárattu añárar hók hári loiyós né, zalem. Toré yó añára cánti gorí háito no diyum. Toré yó añára cánti gorí háito no diyum. Yíanor uore aá foribó. Yíanor uore aái, Allar dallor nobi hoiyé de, yíanor uore aái, practical lami moidanot, e zalem ókkolore rong gorat táa foribó. Maze toi mumkin hotá hoór. Óibo de. Israelor mamala yían de asé age zaiyóre beci dhoóñr ói zaibogói, oin yían de asé mani duniya bekkúa sárai zaibogói fán lage. Hálot beci hóraf ói giyé, Israel duniyar maze fool ói giyé, fool kutta boni giyé Israel. Hare hoóñribo, hare zatka maribo, hare bóñra maribo. Israel de asé lagedde mottí duniyaittú tobah de borbad óibar okto aiccé añár lage. Hóbor gán fúnile onora buzí faribá. Yián hoddúr sóiyi, hoddúr golot, yián to hoói no fari. Ehón bout media ókkolottú asé, misá hásá hóbor tulé de asé. Allahu alam. Yián hoddúr sóiyi, yián hoói no fari, lekin e hóbor yián mozin báfi dekíle de asé, mamela Israelor yián de asé, e januar inor hórkot de asé beci din bor din bori zargói hísabe bout age gorá óito inor ham iín. Te Allahu alam yián hoddúr sóiyi hoói. Eçé arekkán hotá de añár Moulana sábe hoiyé, iín de asé Amerikar mottún kiccú no. Ki hoó de, bainnar thunur thanni hoóñijjar ekbari. Buijjó né? En mesal endilla. Bainnar thunur thannur hoóñijjar ekbari. Ze beçaye fura duniyai maze sanction lagai fare de, heddur power táile, ítar mottún ki honnúa? Hé? Aijja fura den duniyai maze etto super power dec, ín odde sanction lagai de no ni. Ín lagai fare de híba na beça. Ódin faribó, íbare zedin toba gorí di fare, íba duniyai maze no táka foribó. Mut mat dollar, Amerikar dollar fura duniyai maze sole de íba bon gorí di fela foribó. Bon gorí di fare de íbare hoó de beça. Buijjó né? Etodin mane re gorí faribó, bainnar thunur thannur zodi hoóñijje ekbar dile motor bekkún hísab. Hotá buzó né? Ín unuror biyasana hoó de kissá, Urdu kitab maze, cóto cóto kitab maze likí de, ín dila zodi. Buzó né? Toi ín hoór hísabe añára fúni de, eni diba. Hér, Allah, añárattú mane moksod no, añárar Rohingya ókkolor moksod óilde añárar koumor, Rohingya koumor ziyán zulum goijjé, hók hári loiyé, añárattú yián hásil goríbar moksod wa. Ar gúle ehón añára loi ta. Zará Facebook use goró, onora click goille bútore dekíba. Eçé hotá hoódde, íba óiye de, aijja hailla eçé social media maze ekkán urustul gorédde yá, Ruhel Khan hoódde, e fua íba. Añí yar age hoilam de asé, Ruhel Khan hoódde fua íba elómdar fua, íba hóraf óileyo, eddur hóraf ói no fare, zeddur onora kiyal gorór. Te eçé zibá hotá hoiyé, ekkán kaháni, e kaháni yián maáni ki uçé, yián haré hoiyé dé, kella hoiyé dé, onora zará Facebook use goró, fúniyoré ekkená gorí hoi aiccó. Hoibá ze kaháni hoiyé, yián har uzu icára gorí, hon koumor uore icára gorí, har uzu icára gorí hoiyé dé hotá yián, kaháni yián, onora zará fúno, fúniyoré ekkená gorí ore hoi aiccó, táke koume buzí fare fán. Fua íba, Ruhel Khan hoódde fua íba, ki hórafir torof dawot dedde, náki koumoré ettefaki unity óiyore nizor hók loibolla buliyore dawot dedde? Buijjó né? E kaháni yián fúnile onora buzí faribá. Allah ye bekkúnore buzíbolla toufik ata gorí douk. Cóñrottu cóñro óuk, onottún aró barik noóileyo, añáttun aró barik noóileyo, manúic íbare de asé cóñro buli nobuzón sa. Allah ye íbare zoddur diyé, alhamdulillah, nema. Buijjó né? Óito fare, one adde añí gorí no fari de ham, e cóñro íbar di Allah ye goráit fare. Buzón né? Allah ye bekkúnore buzí